Hello viewers, manu khan sob ke aji bi welcome kuri ase. Ekdam important laga aro apni khan ke request kuribola kotha tu, aji kali laga time te ram motu bishi khai kena ase. Etu specially etu migdol, etu ram tu ghora, horse pra khabo karne, desert te bira time te dukh pa karne etu horse ke khilai dibo karne bana laga ram ase. So aji moi laga sabi yate eman tokta bardam kati kena ase etu khan. Bishi ase de, etu laga pukibo karne sati khan ke kunuba ke invite kuri ase. To etu laga tokta pukibo karne tai khan tu ahibole mon nai, kile as a youth pastor moi pra ram nikina karne. Aro kunuba pra tu ram kinishe aro tai khan ke invite kurishe, etu karne sob jai jai kena eneka thaki ase. So etu ram logote motu logote bishi nikhilibi de, etu tu apni khan karne khushi napa laga apni khan ke etu request kuri kena koa la ase. Etu ram kinishe koile hi JCB pra bi, Poclain pra bi eneka kam kuribo koi. Hati pra bi ram kini kena dile hi kam kuribo koi. Ajikali tu ram logote bishi dhamali kuri kena manu khan tu etia life jai thaka bishi huni kena ase. So please apni khan ke request kuri ase, etu laga aji moi la kam nokura karne koa la nohoi. Theology pura khan aro pastor as associate youth pastor women aro etu deacon khan, church ministry te kam kura khan, etu khan pra tu ram kini kena dibole tu khushi nai. Nakhabi koina pulpit te eman bhal pra koi ase, aro etu kini kena dishe koile tu bishi galti hobo, etu karne nikina karne aro ram nathaka karne kam nokura khan bishi ase de, etu tu bishi galti ase. Please, etu la kotha tu ekdam buji lobi, aro etu tu ekdam dangor laga kotha apni khan upor te moi loi kena ahi ase de. Etu karne next time eneka nathakibi. Ram pra tu bishi manu morai di ase. Ram tu etia koa nishina ghora, horse tai ke khilabo karne bana laga etu manu pra bishi khai thake. Next time karne please apni khan tu ram logote dhamali nokuribi. Aro ram khaishe koile hi sati pai. Ram nakhaile etia still moi logote sati kun bi nai. Ram pra aro sunflower pra aro biri sada, tobaccos etu khan kha logote hi moi milishe koile bi tai khan bi aro polai jai unta. Sorom pa karne hobo pare. Aro kunuba tu matishe koile bi moi la ghor te eku kam nai koina naha khan bi bishi ase. Kile tai khan etu tu ram aro tamul sada khan etu kha kha logote mila karne sati khan bi napa laga hoi jai ase. So apni khan ke please pra koi ase, once again, etu ram logote bishi dhamali nokuribi koina etu bi janai di ase. Next video karne apni khan notun channel paise koile subscribe, like, share kuri lobi koina koi dikhai di ase. Kunuba sati khan ahi ase, etu khan tai khan puki ase, tai khan tu ram nakha khan aro tai khan tu sabi eneka ase koina apni khan ke etu janai di ase.